Sal brum brum no nogo achugwi tongya kholao nongkhorjak Bubagrani warrior hai khe ba Raikosong TTAADC hapangni borom gwnang EM Baburanjan Reang. Tini bo obo hai khlaino Mizoramni ha ari ganao Lungthir Betor Kalagang bisio sak nainairok bai khlaiwi sak hamyarokno sak nairikha bini twidulmung bai tei logio sikla siklirokno thwngnani bagwi manwi khwnwi bakjakha tei buma bodolrokno khwtwngbo bakjakha. Tei logio tongo YTF Damsora Jompui Block President borom gwnang Mujesh Kumar Reangno khobwi Jompui Damsora Sub Zonal Chairman Dhirendra Reang. Obo hai khlaino borom gwnang EM Baburanjan Reang tamo kok saka nai naidi. Bo khe Longthir Bitor Kalagang hwnwi bo Mizoram border, Tripura ni last gram noimeo, Jampui Hill ni under o bo, Jampui sub zone ni under o Bitor, Longthir para Bitor Kalagang bo khe. Bo jaga o tini o chwng chini medical team soho, TTAADC ni hoite o chini medical team soho bo gram o chwng phaiye tini medical team so chwng rok phaiha. Tei chwng chini aro o distribution program kono sakhe ha, je tung rok, football, volleyball, akhe ludo rok kwbangma manwi twi tini o chwng roni para ni chwrai rokno chwng rikha. Tei borokni kwbangma somosya chwng naiye chwng naphaiha, je borokni ro o lama ni somosya number one borok tabuk je khokchwi tongo. Bo je bisingo hapmo bo lama chaya khe Khedasora bisingo Longthir je lama bo phano chaya. Bo ek somoyo HSL under ni o tongo abo road tabuk PWD already abo matang tender form paiha abo kamnai chwng already sio. Khe tabuk chwng je shortcut phaimo tini o chwng Jampui Hill bisingo phaiye. Bamhun ni tola dikhe phaiye, Khumlai. Khumlai bisingo chwng boro Longthir je shortcut lama, abo lama dino tini chwng phaio, abo lama bo construction chole tongo. Asa khe o next one year ni bisingo, bo year ni bisingo chwng kaham lama wngnai bo area rogo. Ebong ang bo joto maimon jorao chesta khe tongo, PM level meet dehi tini executive bai PWD ni, RD ni executive rok bai kokma salai tongo. Bukti bukti jagao lama soya tongo, boro jagao twi ni problem tongo. Khe aboni marok chwng naiwi tongo. Khe sathe sathe kam phano chole tongo. Khe ro param rok phano tini o borok khusi wnglaiha je lama kwtal rok oro kam chole tongma rokno borok phano khusi wnglaiha. Tre ar phano tre baki tongkho kam khenma. Aro baino chwng bar bar ma sao ADC o rang kwrwimani karono chwng ek solao khemaya. Amo state government ni borokni daityo tongo. State government ADC no jodi se tre rang riha hinsi khe chwng bo ratarati boye chwng kam khemainai. Otherwise state government khud borokni initiative lanai nangnai. Tei chwng through ADC ni ongye joto sombhob chwng khe tongkho. Chini phaing kwrwi rangkho puisa kwrwimani karon. Bai chwng state government thino sob somoi help ma sai. Jemon chwng PWD ni through te, DM ni through te, nini executive engineer ni through te, abo dikhe chwng sob somoi dura duri khe ma tongo. Khe chini own fund kwrwimani bai bo dikhe kok sima tongo. Aro info chwng asa kheo je tao jorao chwng bangma samung khe ha through PWD, DM ni maidhyome, nini RD ni maidhyome abo dikhe no chwng bangma kam samung tang tongo. Tre bwskango to tre no wngnai chwng asa kheo. Tao jorao je ang borok bai kokma salaimani mote o ang simaio. Tei ang bo no sao je chini bo elaka tongnai rokno pho phaidi chwng chini maithaino chini odhikar no chwng sailaina. Chwng kok ba khe tongkhe je kusu, je kuno samung success wngnai abo chwng asa kheo. Ami Bubagrani netritwo, Bubagrani leadership o chwng joto tongmano ang kabo. Mangkhe chini bisingo tao pho divide and rule policy, tao Tripura rajyo chwngno khe tong. ADC elaka o miya khe Chief Minister sao je somosto ADC elaka, ADC elakateo somosto jati, jonjatider niye কাজ করা হবে এবং সবাইকে সুবিধা দেওয়া হবে। এই কথা কেমনে মানতে পারবো আমরা? এই এডিসি কার জন্য এই এডিসি গঠন করা হচ্ছে? আমি chief minister, honourable chief মিনিস্টারকে এই প্রশ্ন করতে চাই। উনিও জানেন যে সিক্সথ শিডিউলে প্রভিশনটা কি। উনি ভারত সংবিধানে যে সিক্সথ শিডিউল প্রভিশনে আইনের মাধ্যমে এই যে সিক্সথ শিডিউল গঠন করা হয়েছে, সেটাকে কেমনে বলতে পারে এখানে মণিপুর এবং মাইনরিটি এবং বাঙালিদের জন্য এখানে সবার জন্য এই এডিসি গঠন, মতলব এখানে এডিসিতে সবাই অধিকার, সবার অধিকার থাকবে। এটা তো আমাদের ট্রাইবেলদের জন্য রিজার্ভেশন। এই জায়গাটা আমাদের জন্য রিজার্ভ করা হয়েছে, আমাদের এই যে ভূমিজ পুত্রদের জন্য এটা রিজার্ভ করা হয়েছে। আমরা সুরক্ষিত, আমাদের যে কালচার, আইডেন্টিটি এবং আমাদের ল্যান্ড, আমাদের ভাষা, সব কিছু এখানে প্রিজার্ভ করে রাখার জন্যই তো ভারত সংবিধান মাধ্যমে আমরা এখানে সিক্সথ শিডিউল প্রভিশনে এখানে গঠন করা হয়েছে। তো কিভাবে উনি বলতে পারেন যে এইভাবে স্টেটমেন্ট দিতে পারেন? তার মানে এডিসিকে উনি ক্ষমতা আসলে পরে এডিসিকে এখানে পুরা এডিসি ভাঙানোর জন্য এই ষড়যন্ত্র চলছে কি? এডিসি এইভাবে ভাঙতে দিব না, আমরা শক্তভাবে এইটা প্রতিবাদ করব। আগামী দিনে আরও স্ট্রংলি আমরা মানে ডিমান্ড করব যে এডিসিকে আরও মোর পাওয়ার দিতে লাগবো। যেমন ল্যান্ড রাইটস আছে, আমাদের পলিটিক্যাল রাইটস আছে, এরপরে আমাদের বিভিন্ন যে অর্থনৈতিক এখানে ডাইরেক্ট ফান্ডিং, এইসব, এটা তো আমি বলছি না, এটা তো 2023 অ্যাসেম্বলি ইলেকশনের আগে যে ত্রিপুরা সরকার, ত্রিপুরার যে বিজেপি পার্টি তরফ থেকে এটা ম্যানিফেস্টো দেওয়া হয়েছে, সেটাকে আমি বলছি। কেন আপনারা করছেন না? 5 বছর হয়ে গেছে মোটামুটি। কেন 2023-এ আপনারা প্রতিশ্রুতি দিয়ে এখনো এই কাজটা, একটা কাজও সাকসেস করছেন না? এটা তো আমরা বলছি না, এটা তো বিজেপি পার্টির তরফ থেকে বলছে। তো বিজেপি পার্টি ওইটা চিন্তা করা দরকার আছে যে 2023-এ আমরা জনসাধারণের জন্য, ত্রিপুরার জনসাধারণের জন্য আমরা কি কি প্রতিশ্রুতি দিয়েছেন, সেটা আগে ফুলফিল করুক। এরপরে আপনারা ডেভেলপমেন্টের কথা কও। আমরা ডেভেলপমেন্ট চাই, ঠিক আছে, কিন্তু আমাদের আসল ডেভেলপমেন্টটা কি? আমাদের ল্যান্ডের অধিকার, যেটাকে আমরা land bill pass করে দাও, আমাদের এডিসি তরফ থেকে যেটা ল্যান্ড বিল প্রস্তাব পাঠানো আছে, সেটাকে বিল পাস করে দাও। আমরা চাই এটাই। আমরা ডেভেলপমেন্ট চাই না এরকম না, আমরা রাস্তাঘাট চাই না, আমরা জলের সুবিধা চাই না এরকম না। আমরা চাই, এটা তো আমাদের বেসিক নিডস, যেটা বেসিক নিডস এটা তো আমরা চাই। কিন্তু এর চেয়েও সবচেয়ে আমাদের ইম্পর্টেন্ট কি আছে? তে আমাদের ল্যান্ড রাইটস আছে, আমাদের ল্যাঙ্গুয়েজ ভাষার অধিকার আছে, আমাদের পলিটিক্যাল অধিকার দেওয়া দরকার, আমাদের অর্থনৈতিক অধিকার দেওয়া দরকার, ডাইরেক্ট ফান্ডিংয়ের দরকার। সেগুলি করেন, এটা তো আপনারাই প্রতিশ্রুতি দিয়েছেন পাবলিককে। তো এটাই আমি বলতে চাই আমাদের অনারেবল চিফ মিনিস্টারকে, উনি একজন এই রাজ্যের মুখ্য, head of the state, উনি রেসপন্সিবল পারসন, উনি একটু এই জিনিসটা লক্ষ্য রাখেন এবং এই যে আপনারা যে প্রতিশ্রুতি দিয়েছেন আপনাদের পার্টির তরফ থেকে, সেগুলি ফুলফিল করার জন্য আপনি কাজ করেন, এটাই আমার আহ্বান রাখবো। Thank you.